Babekezele iphara kuneliqhakazela akunasimanga kodwa akuve ngishayela amanzi engeke ngibone iphuzo la ekhaya akuwona amanzi kuphela kwazalwane kubi uprofessor uhlala ngami yazi athire amandiya la ekhaya abuza ukuthi lamanzi ungena nawo noma wakhala ekhaya hayi kwafica ukuthi ngiwakhala ekhaya manje babesola ukuthi lapha ngenza singena sidako ugoloko hayi phela ungaboshwa mase ungiphuza ugoloko mina hey mina ngithinta iluzo kambo i-recovery mina nje am grateful recovering addicts mfethu bengi grateful recovering addicts yasekhaya elokishini lami yaya kwi-city yami yaya kwi-KZN yasidlula yabe yase-South Africa manje sengiyi-grateful recovering addicts yase-Afrika manje kanjani mina ngidide lekho ngidide ngizoyichaza lento professor ngisalayo no shuthi la shula professor kwenzeke kanje awuqala uzethule okunye mfowethu ngoba ngiyazi ukuthi sizosuka sihambe ibanga lethu aba ngiyakubona ukuthi energetic and uyilento abantu abayithandayo mfowethu ngiyabonga ukuthi sixhumane lapha nenkundleni zokuxhumana yazi bengilokhu ngithule nje ukuthi baningi abantu abangu-WhatsApp hawo bafu kodwa le ndoda ngayisave inamba yabo awungibuye i-data zayo le ndoda yagijima lento yenzana le ndoda le no ngathi le ndoda ke ngiyithinte mina le ndoda antu wenzani wena so manje ngicabanga ukuthi namhlanje isikhathi sekuyisikhathi sokuthi abantu abaningi bezwe ukuthi hayi ubani le ndoda engibhekene nayo namhlanje ngoba ngibhekene nesigoma sanqoba amadoda usathane eGolgotha amadoda uthina madoda usunqoba usathane manqoba iwumi uyabona mangabe ukuthi sesihleli nalabo sikhuluma nabo ilanguage eyodwa kuthiwa uyizinja amadoda ngisho kanjalo kodwa ke ngoba phela sihlale nalaba okuyibona abasave impilo yethu sithi hayi it's a grace of God ukuthi umuntu uselulamile mfethu kahle mfethu kuumusa kaNkulunkulu okay singazi sambe kakhulu professor no manje awuzethule bafana igama mfethu umbongiseni wamsomi odume ngo-Emmanuel grateful recovering addict eSouth Africa eAfrica nje nomdayi yebo mfethu mfethu ngokuzalwa ngizalelwe eMkhomazi ngakhula ngahlala eMthwalume izinto zangahamba kahle ngabuya ngeza eNanda nakhona kwakuthi ekhaya abathandi ngikhulele lokishini bebona ukuthi ngizokwenza izinto engekho right especially umalume wami athi hey akutholakala endaweni yamakhaya ngase ngihamba ngiyohlala eMandawe eScottburg ngakhula ngumntwana ke nje ngakhula kamnandi ke ngakhula ngesoft life kuukuthi nje into ekuyiyona inkonzo nje isikole until mfowethu into ezimnandi ngase ngibona sengizidle zonke manje nabo kanjani manje zazikhona zonke nje into ezimnandi mfethu futhi nganginenhlanhla ukuthi ngihlala nogogo yabo so into ezimnandi nje zisefrijini sekhabetheni amahinya yabo nje bakulethiwa nje azizipuni so washaya isikhathi nomunye umngane wami ocorrupt sathi angeke ayasithola ugwayi manje sezuthi indlela kugwayi ebhenywanga siyinto ugwayi esiwuthestayo sawuthesta ugwayi seza ukuthi abantu basangala basengale ntuthu ngemali engaka lento lena yenza imehluko kunalokhu nokumlomo kambi futhi nanokuba dizi kwakhona uba dizi lo 5 second emva kwalokho siphelile kwafika omunye umngane wami ocorrupt wathi seniyabheka maningi sathi asibhembe siwuthesta ugwayi wathi we mina ngibhema insangu-ke mina wathi siyitheste le nsangu yakho ayishukeke le nsangu ayibophe siyibheme mfethu ngikutshela ukuthi ayisenzanga lutho lo nsangu xa ngihamba ekhaya ngokugeza ngenza zonke izinto ngabuya-ke manje ntambama sesiyihlalela phansi sithi asifuna ukuyithesta kahle le nsangu siyibheme sizwe siyibheme le nsangu futhi angazi ngihleke kanje angihleka ngize ngihleke ukuthi ngiyahleka-ke manje khona into eyenzeka la emnandi engazuthi ngale ngiqhubekile ngile ngihleka yini ukuba hayi ngangingazi ukuthi kuba hayi phela nanokuthi-ke ngihleka kanjalo ngidla kuphela futhi yabo bese kushaya isikhathi-ke sokuthi-ke umuntu akhule asiqhubeke-ke nokuphila-ke sikhohlwe indaba yey'nsangu nani kwagcina nje lapho saqhubeka sayifundela sibuye-ke sitshontshe utshwala-ke ngama-weekend into-ke esasiyithanda nesasithi sizoyenza ekukhuleni kwethu ukuphuza utshwala yabo wasibona kuyinto edecent utshwala uthenga esitolo uthole ireceipt yabo into ongeke ulokukhuthuzwa amaphoyisa lokuboshwa amaphoyisa bekubophela ukuthi kade uyothenga utshwala ukwazi ukubhanqa ngisho nanegrosa muthenga yabo kuyinto nje edecent so ekhaya mfowethu bangayithandi lento yami ukuphuza utshwala
inewe ngolunye usuku ukuze ngitshontshwe ekhaya kuntshontshwa nje mina kade ngisethaveni ngibuye ekseni mangibuye ekseni ekhaya kusho ngangakha vele uthi uroom wami ngaphandle engizohlala khona uyazi umfana ubuye kambe ufuna abe ne-outside building yabo shothi ngithi ekhaya njengenkomo kuney'mbuzi yabo ngihambe ngikhiphe iy'mbuzi ngibophe iy'mbuzi ngibophe iy'mbuzi ngithi mina yibu iqule engaka labantu bayaphi labantu hayi ngithi mazi sekukhona into ekuthiwa iforum ngasekhaya ngithi iyombulala ngenduku lo muntu le forum kanti iza kumina ngibuyele ekhaya ngisathi ngithi ngithatha ibhala ngoba ngangifuna ukukha la matshe lawo ukwenza i-concrete lawe slab yabo vele kuthiwa hayi sasuhlala kanjalo nje ngingungweli abantu ngivele la uma ngiphuza utshwala ngumuntu orafu yabo ngiyathanda nje ukuthi ngiphakamise isandla kodwa nje la kulabantu esuke sinabo emathaveni okususa uthuthuva into zami kodwa uma ngishayile kuphela lanto ababizwa ngoscore into ngathi score anyway ngoba ngangingayi ngala ngangisebenzisa yini umabhodlela yabo into kanjalo ngangijabulela nje ukuthi mengingebe sengiphuzile ngathi ngikushanga ibhodlela ekhanda ngibona amagwebe awephuphuzela kulandela igazi ngibona sokuthi kuyinto efani nje yazi kwakuyinto eyayikade kanjani but kwakuyiyona into engangi-enjoya ngalesi sikhathi so la umkhulu ungibizele le forum kuntshontshiwe la ekhaya mfethu kuntshontshiwe iy'ngubo zokulala basho ukuthi kwakuzoya kombathiswa somewhere into ey'kanjalo hayibo mase fika le forum ichaza ukuthi kuntshontshiwe la kini kusolwa wena ngithi mina oyibo manje wena ufikela le nduku ngoba uzongishaya yini ngoba phela wazi kahle ukuthi ninonke la masekuthiwa niza nga-1 by 1 akekho ngimsabayo futhi-ke vele-ke ngoba sengizwile ukuthi le khaya ngitshontshiwe mina ngizoyitholela ukuthi uba untshontshiwe la kodwa nina le khali lezi engiyibonayo niyiphethe nga-1 by 1 bangani bami ngisazonibamba ngiyazi vele masengishibisile vele ngizobabamba shuthi fethu athi lo phethe iforum sizokunikeza ubani wathi kwakwa-10 lapho wathi ngabo 5 ntambama bayabuya ngathi mina hayi 5 minutes ngizothola ukuthi uba untshontshiwe la ngingangenzi slim shuthi ngenhlanhla ngithi ngiyaphuma ekhaya ngihlangana nomunye umjida wevele sezongitshela ukuthi uSibanimani uyena oshayela umuntu engimshaya ngebhodlela ebusuku vecabanga ethaveni wathatha icrew yakhe bangena lekhaya bafe bantshontsha engadinwa kanjani engithi ngifuna ukumbamba shoot la ekhaya bangendlela abadinwa ngayo umkhulu ahamba endiyeni wathi umuntu owenze lento le akashone yabo umuntu ofuna shona ngempela hayibo mase ngithatha iforum sengitholile ukuthi uba ngithatha iforum siye khona shoot the following week mase sifika la hlelwe emagandleleni mfethu ngiyibuke le ngithi shuthi kahle mina ngizoshona yabo qale kube naleya nto ukuthi mina-ke nabantu basekhaya ngisababuki ngehlo kade ngibabuka ngalo ukuthi hawu ba-1 bakwazi ungibizela iforum 2 bangibizela amaphoyisa 3 bakwazi ukuthi bahambe baze bangele endiyeni ekubeni basola ukuthi mina kahle kahle mina kade bembulala yabo ngibadube impilo yami yabo nje la ngashawa fethu i-trauma laphana i-depression, anxiety, stress but ngangakazazi lezo zinto lezo ngangifunda u9 mengikhumbula kahle yabo fethu yabo nje ngawuphasa standard 9 kodwa ukuthi kanjani I think lapho kwakumusa uNkulunkulu no matric nje ngaphasa angazi ukuthi ngaphasa kanjani abangifunda kanzima fethu ngale ndlela ukuthi izinto eziningi ngangiyikhohlwa yabo ngase ngiphenduka umuntu ongazi ukuthi uDom kahle kahle esikoleni yabo nakhona ngasasithanda isikole sekuthi ngiqedile isikole nje ngiqhubeke nempilo yami ngibothe ngenze njani shothi mangiqeda isikole ngihlanganise mfethu ngivula ispaza yabo vele kuye nomunye ubhuti wami ukhazini nje okude kodwa bekade eboshiwe yabo mebuya athi mina uyibo phezulu utayisana nezinkwa fethu ngempela izinkwa ngithi mina angizami imali yabo ngangibhalisile yona la eUnisa ukuthi ngifuna ukufunda shothi ngathathwa-ke nakhona eUnisa ukuthi lesi sipaza sizosupport nje transport sikwazi ukuthi ngenza ama-module ami nowathi yabo le nto leyo shothi nomjida angoraphi athi wena asifake insangu la lesipaza sakho sifake iwunga yabo sifake nogwayi izinto ezizokwakhela imali ngokushesha hayi lo msangano lezinkwa yazikhese lodwa wenza 100 rand umbhedo lento lento ngiqale ngisabe nama-drugs ukuboshwa ngala ngiyafunda yabo manje ngiya-enjoya lento ngidasa kuze kushaya u-11 ebusuku yabo qale lo muntu lo vele uyisiboshwa uyisigebengu kuyi-26 elisatshwayo nje South Coast yonke yabo uvakashela umgulukude emkhulu la ngibonze one day la bazongigrabha la bazongijikela
wathi ngibe ngibadayisele lento yawo yabo ayifuna mase ngibadayisela kuba ukuthi ngithatha ama% nami wathatha u50 ngithatha u50 yabo waqala ngayi-enjoy lena angiqale wayibona impela imali ngiyayibona manje imali angisanandawa nokuboshwa angisanandawa namafura ngivela ngibasabi sengibabambile every Friday vele ngibamba ka 1 by 1 labantu befika lapha ekhaya ngiya-enjoy nako lokho yabo so kwenzeke kanjena-ke mfethu kavela aboshwa boshelwa le wunge kade oyilanda iwunga yakhe la eClaywood maseboshwa uboshwa uhlaliswe eBheleya wazi iBheleya indaba ofanele athathwa ziswe eBheleya police station yakhona sithi sisabheke lo kayiswe Westville ingozi hey lento ikhambisa uzuyofika Westville inzima-ke shudela yabo ngize ngiyezwa lapha enkantolo kuthiwa ibheli yakho 10,000 webava ngifuna ukutshela u10,000 zawakha ngo3 days uzobona impethu unginayo imali kuthi kudala nothi-ke manje sikhiphe naleyo bheli leyo yabo hambe kiwe enyangeni ethizeni khokhelwe nale nyanga ukuthi namaphoyisa ambophayo omunye ngicathi uyabona ebafa kuxabana kamuntu oyedwa wangena engozini waba sengozini isibhicongo lo munye oyi-prosecutor ofanele opepereza kakhulu lapha kwathi uyozala la indaba lecala lakho into ngiyibuye ebhedayo ephelayo nje saqhubeka sidayisela iwunga ngale ndlela ukuthi ngize ngibone yabo manje abantu bebengikhonzile mfethu endaweni bengithanda yabo kodwa manje usunamanyambana ngeke manje abantu bayabuka ukuthi lo usehlangene noSikhotheni abanye abangithandayo basasondela eduze kwamangitshela wena hlukana nalabo Sikhotheni labo yabo waqala manje kwayinkinga-ke manje wafika omunye umngane wami wathi yeyeyeyeyeyi wena ngiyazi kuthiwa uSikhotheni la asahambe ngizokwenzela into elula angithathe siye ePineside fike ngenzela ama-credit security fast angifake ngibe security ngingene ngiqala ngisebenza esitolo manje ka-Pick n Pay e-receiving ngi-corrupt nalapho kuyayo Pick n Pay ngiyantshontshwa ngintshontshiswa nabantu abasindisiwe yabo nje uyi-chaos yabo esitolo ikhona into ekuthiwa yini i-stock taking senziwa ngo-October kukhona mina lapha la kwantshontsha i-stock taking senziwa ngo-June July lapho ngiyabona ngiyabona ngizoboshwa futhi everywhere la kufika khona nje ufike kumnandi kakhulu kuze kugcine sekwenzeka into engalungile South Africa yabo shothi ngithi ngiyaphuma ngolunsuku la kule sitolo ngibona ama-security company e-right akaMagma yabo ngivele ngiyigoqe le nkampani ngifuna ukusebenza kuyona bangiqashe sho ukuthi vele bayafika lapha eSouth Coast ngisebenze khona ngishiye phansi indaba yo-Pick n Pay ngithi angibuya ngakusasa ngizongena le Pick n Pay kuthiwa wena manje walova emsebenzini ngithi hayi bongilove kanjani ngonjuthi mina ngiqashiwe lapha ngasebenza yabo sho ukuthi la ngisebenza flexi-ke manje sengigade emasayithini yabo sekulula-ke ukuthi ngibe corrupt kwesinye isikhathi ngiye ngifike endaweni sosade ngitshontshwa ngizofakwa nami ngifonela abangani bami sitshontshe kuqali bese-ke ngiyagada ngiqhubeke yabona shuthi nje kwaba yinto ekanjalo until-ke mfethu ngize ngibone nami ukuthi manje vele ama-drugs sengiyawadla wena professor angisawadayisi sengiyawadla ngibone cha nathi le nto ngifuna ukuyibuza imost yabantu abadayisa idakamizwa bagcinela kuzona sifuna ukukubona kwenzeka kanjani yazi-ke kwenzeka kanjani phela uma udayisa ngisho ukuthi udayisa amakhekhe futhi uyawa-order funa uwalume ukuze uze ukuthi ayashaya yini la makhekhe bazowathenga abantu so besifika lapha uthola ukuthi thina-ke sidayisa iwunga kusakhona iy'tro hhayi lento yamakepsule manje lento engenamsebenzi yenza ukuthi umuntu abe ney'thende ezikuhlaza yabo ndaba eparela ingcolayo thina sidayisa iwunga umuntu ehlala kubo aphante abanye abantu nje mina mfethu ama-customer ami mina besebenza ukuthi uhlunguke mfethu ukubona umuntu elahlekelwe umsebenzi yabo nje khona omunye mfethu owekade eyiphoyisa manje mfethu aselona iphoyisa khona omunye esebenza ka-Toyota wagcina ephelele umsebenzi ozwashona baningi-ke mfethu baningi yabo abanye beluza umsebenzi kwa-Transnet uyabo baningi angikhulumi indaba ama-customer mina ahlala eminyaka aqoqothayela ney'nsimbi lo ma-customer ilawo ama-capsule lawo so ngesikhathi kukhona iy'tro eziyi-see-through kukhona iy'tro eziyi-green kukhona iy'tro eyi-pink yabo so ukuthi thina sigcine sesiyibhema iwunga uma ngabe so-order sothanda lezi eziyi-see-through sesifica khona lezi eyi-pink fanele uyitheste phela nje ukuthi iyafana yini ngoba akusizi ukuthatha ibhomu lika-10,000 rand uyolidayisa 10,000 rand imali uyodayisa ibhomu la-10,000 rand lapho into ezongifika ingathengi umuntu so sigcine sesiyibhema sesiyitheste nale nto-ke yenombolo gcine sesithatha inombolo ngoba manje ngifike ngi-ode lapha kuprofessor uprofessor afonela abangani bakhe uma ngijika ngale khona ngithiwa indoda isebenza kanjani
manje ngiyinyoni manje ngiyimpatha manje this yabona ke isitambo bhontshisi washo ucingo bangigrab yabo ngiyibuke lenza ngeke yabo nakhona suyithathile le nombolo okay uyishaya emnyango fanele siphinde sikubone phezulu indoda ngempela ngesithembe inombolo ishaya emnyango kufanele ukubuka ukuthi uyayibophisa futhi ezinsikhathi ukuvele ngaphakathi besenza into elula ukuthamela amaveni epolice station ikuthatha ipositive file ngaphakathi uhlaza wena mongena lapha upset ushayiswe le nombolo yakhona icela ushayise nekhona kanjalo ugcina sebebona okay into ekhona ingozi gcina suku-enjoy ungena uphume ejele ngale ndlela ukuthi umuntu besegcina engasakusaba ukuba sesitradini vele unabafowabo ngenxa yalesithupha sona simvikelayo sona simprotectayo yonke into uthola ukuthi kwesinye isikhathi kuyaduma ngoba phela nje kade ngihlala la kumona road yabo bewuthola ukuthi kuyaduma kuyanetha ngeke ngihlale emgaqweni kunetha yabo bese kuyinto ukuthi nje ngishaya umgaqo ngishona i-CR lapha ngenzele very same thing ngichamela amaveni noma ngichamela kuvradi nje lapha so uyahlanya yini wena uyasangaza so angajwayela lokho mhlawumbe ukuthi impama embili bangifake ngaphakathi yabo lapha usasashwa ngisho ukusheshwa ungena nawo ama-drugs akho yongqonqa lapha tembezela ifoni so vele uyohlala nabangani bakho noma kuthiwa anazani anisuka endaweni eyodwa kodwa lesithupha lesi vele sanifakazela inemtheki iyodwa isho kumina isho kubona ukuthi vele nje ngifika sengindawo yami yokulala yokuhlala kanjalo kumnandi mfethu anitsili-ke phela mfethu umuntu akhumbule ukuthi kahle kahle ngangikhulile ngumuntu ngangifuna lezi zinto nalezi zinto empilweni ngangafunanga ukuhlala emgaqweni nakhona-ke mina ugcina usuhlala emgaqweni straight ibu ebafo phela yabona lento ekuthiwa i-enga ungaphuza upoison u-expect ukuthi kufa omunye umuntu yabo so leya nto ukuxabana nabantu basekhaya nefamily yangenza ukuthi ngigcine ngiduba yabo kwakhona nentombazane phela lapho eyangithande engathi ngidlisiwe ngivuza amanzi mhlawumbe udlisiwe ukhona lovuma ukuthi mhlawumbe ngangidlisiwe yabo ngoba nayo yangibhithreya njengabantu basekhaya yabo ngabuka ukuthi ngiyajwayeleka la asengibona ukuthi ama-drugs yona into e-right ngale ndlela ukuthi azi ngathatha isitimela fethu e-South Coast ngiza la eThekwini uma ngifika lesiphingo ngiyibuze ngiyaphi kahle kahle ngiyaphi vele yabo kubuye ukuthi angiyindawo anginamhlaba anginabani anginani angehle la isiphingo ngehle isiphingo ngihamba ngohlala ebeach lapha yabo lapha esiphingo ngazi noma isakhona yini leya nto yalapha yokuthi ekuseni kuba khona isihlabathi lapha phakathi olwandle indawo nje enkulu nje ebahlaba ngangabhema masho ngingathatha olwandle la ngilahla kuleya section manje ngiyaphaphama ekuseni leya nto iyinkinga ngabo 10 liyabuyela ulwandle livaleke lesa sihlaba into engangiscreama lapho ngathi ngiyi-alarm ngasizakala-ke bangithatha-ke ngasuka-ke isiphingo nendlela engasuka ngayo-ke isiphingo ngayohlala eClaywood nganenhlanhla ngaqashwa kwenye inkampani yama-truck laphana fanele ngikhokha u-500 rand i-rent ngabuza ukuthi le BM uba uhlala kulona kwathiwa ayekho umuntu ohlala eBM ningahambi phela ngathi mina ngiyena ublanket ngizolala la shothi nabo babethi bafuna ungitest ukuthi into ekhona le nto ukuthi umuntu ungalala kwi-BM engasebenzi thatha ublanket wami ngingenele khona ngiyilalela ngalala 5 days kwaphuma umnikazi walo wamuzi wathi wena uyiphara noma kwenzakalani ngoba phela sisaqondi kahle shothi umsebenzi wangiphelela kanjalo uthi hey indaba zosikhotheni nawo sibona isikhothi umuntu ongalala emotini for 5 days hayi bangixoshe lwamsebenzi nakhona ukuthi vele bengikhuluma ngekho angidla amagwinya ngale yamali ibheme kuphele kanjalo ngishiye manje mfethu ungakufakaza ukuthi impilo zabantu eziningi ezifile imindeni enesandla nabathakathi hayi mafamily mfethu mafamily kwesinye isikhathi mfethu ukhona into efanele bayazi abantu basemakhaya ukuthi noma ungawusikhotheni kangakanani kodwa ukhohle ukuthi la kusekhaya noma ungantshontsha le class yabo kodwa ngeke uze untshontshe umuzi wonke yabo okay alright ke kuyenzeka-ke phela ngoba i-addiction iya-progress until in desperation wela ugcina sowuntshontsha kuphela yabo abanye abafana bamagwala-ke abenza lezo zinto ngoba uma uyigwala fethu vele untshontsha kini uzontshontsha ngoba phela abantu abazokudabukela nabazokuthi vrvrvra bekushaya kancane laba basekhaya uma uthi uyaboshwa bathi hayi bandla noma ngangambopha somise rehab yabo bakudabukela so thina vele ebesithi mesihlehla uthi kwa-background yethi iyaceka uhlehla nje uhlehlelapho besigcina senza izinto zokuthi uthi uzohamba uyontshontsha wena ubuye usifice isihlela sikulindile sibuze ntshontsheni oveze uthi hayi ukhipha ujabulile ukhipha ama-laptop amafoni besithola lisalala mngane amabhophinde untshontshe uzonzontshontsha la thina hlelani sikulindile nayi phela into eyinkinga
ilento nemngento awukambi uthi ufika nje kwesisikhazi yabo sengihlala la eThekwini bese nawo lo mkhubo ukuthi siyazi ukuthi okay nabo sebentshontshile sothi uselelo sinawani uyaconsa first simbambe ngekhanda sathe yonke lento samsoyidayisa kwesinye isikhathi uthola ukuthi sokubukwa mbodayisa dayise lapha nithenga into yakho bese siyabuya siyangena lalela lento uthathe kuleli iphara leli into zasekhaya lezi uma ungafuni sifike namaphoyisa la buyisa lezi zinto ziyabuyiselwa kuthina ngithi dlulela phambili nasoyidayisa isithupha sihle sibi ngani isithupha asikaze sibe simbi mfethu mina nje ngizolikhuluma iqiniso waphela nje wangila ngimelwe mina ukukhuluma iqiniso isithupha mina mfethu singiprotecte until today manje ngihamba indawo ekuthiwa esigodini sethunzi lokufa angesabi ukubi ngokuba wena unami yabo isithupha ke mfethu si protecte lapho mina mfethu ukuthi ngisuka la ngiyolanda iphara eCape Flats eCape Town lelo phara kubo ufuna ngilisize kubo bangitshela bathi lilapha kaMeshent bayasaba ukuyongena lapho so mina mangifika ngizolanda leli phara yini ezongisiza isona isithupha ngengisiza ukuthi I'm a grateful recovery ngedito ku-chairperson organization ukuthi ngizolanda usibani mani ngimise rehab hayi sifike sisho isithupha lapha kuyosho isithupha lokhu uzwa ama-up nama-sets lapha indaba yokuthi usiza kanjani amaphara yokhulunywa endleleni base kuwukuthi sekiwe ama-rehab sekubuyelwa-ke manje kodwa umgodini la umkhipha khona ya ngiyomkhipha khona kuyothi ngifika bekuthiwa uba fanele ngichazele cha ngubani kanje wena ubani nami phela fanele ngiveze ukuthi wena phela kahle sidlala sangani wena ngizabo bese kuyimama ekuphunywa ke ngalendlela ukuthi mfethu iAfrika siyonke sebeyazi ukuthi ame kuqhamuka mina uEmmanuel ayikho into wrong uEmmanuel noma athiwa ngifika kiphi truck load angilethile amaphoyisa angizile kabi ngizothatha lo muntu mina engiyomsiza o serious ngerecovery okukuthi nabantu bakubo ba serious ukuthi umuntu asizakala ngoba phela abanye abantu mfethu ba ama managers emsebenzini abanye abantu mfethu ba ama breadwinner emakhaya so njengoba la uzomosha imali la ekhaya kuyakhalwa ingane azokwazi kwesikoleni abantu impilo isimile ukuthi phela uyena umuntu oholayo mfethu yabo lona so manje asizosatshiswa wena ngesithuphu lokudayisa ama-drugs asohlanyelwa ngoba asozwa ngawe wena ngoba nawe ngizodayisa lama-drugs mhlawumbe uyinyoni futhi ngiyafika phela nalapho ngiphuthe futhi ngiyaqala ukuphutha kodwa ngiklini kanje ngizothathela yonke lento ngifake etoilet njengifake ejele lapha ngifone ngisho ukuthi uyeza wena zikhale kuwena yabo lona so nje mfethu into ekanjalo no ngathi ngiyasidinga isithupha hayi angipromote lalela phela mina mfethu ngena la ungangenwa khona mina kodwa phela ngendlovu yangena yebo lento le kanti indlovu yangena wesinye isikhathi ayisebenzi iphinde igaxelise wena indlovu lalela ngikutsheleni into kodwa manje uyabona ungikhokhela la wena mfethu isithupha la esikuprotecta khona kamnandi awuphakamisa isikhali awuphathi isikhali awulwi namuntu uma ufika nje isidlekeni ufika uvula ulandelanise yabona kulula uyayibonela bekwathi sengene ezinye zezinto manje ayibo yeka sekudiscipline yonke into ngisho phethe isibhamu sibeka phansi ngoba yini igazi lethu phela aliwona ushukela uphuzwa noma kanjani yabo bese kuyawe ndoda enkulu awu ndoda enkulu kwenze njani madoda amakhulu size la kanje yonke into sishiya iclean right sihambele manaka ake sibuyela ngikuphazamisa awungenzeka ngempela ukuthi imvelo iyamprepare umuntu for into efuna abe yiyo ukuba uhlala ngemgaqweni ukuba ukwazi wazayithatha inombolo ngabe wena manje ngoba usiza amaphara ngaba wasizakala ngoba ngaba kunendawo sabungena kuzona oba ungena kodwa ngoba manje wena usuhambe yonke lento wafunda ithupha wafundani wangena kuphi lento wayitesta wayibhema njengamanje uyakwazi ukuthi wena ungene noma yikuphi nangale kungena noma yikuphi bakho ngivumelana nento eshoyo yabona khona umuntu ukuthi mongabe umsize ema-drugsini uthola ukuthi uzokutshela ukuthi mina bafowethu basengabhema 30 years ube umbuzo manje mina ngoba ngabhema u40 yabo avela boss funa ngiyeke wonke omunye athi engiphema kakhulu mina eshebhema ama-capsule awu 2 mhlawumbe ne-rock eyodwa umtsheze bafo mina bengiyidayisi ungabe ngingayiceli i-rock bengiyidayisa bengingayiceli bengibhema ngokuthanda kwami wena ubuphanda wena manje owahla kancane wena funa usothi 1 and 2 and 3 ukuthi ube right yabo so
ne-recovery program iyasho ukuthi an addict can best understand another addict. Ukusizana kwethu nje mfethu it is parallel ngoba ungangilethela i-social worker ayikho into elizongisiza ngayo. Le psychiatrist, psychologist, ebafo mina ngihlale in-active addiction for 15 years baba. For 15 years. Ukukho engakuzamanga. Ma-social worker ngile kona, ma-psychiatrist, psychologist, o-nurse, odokotela, amaphoyisa, u-correctional service, ojele, ngisho amasosha South Africa yangazi. Bahlulekile abantu ngomsiza until ngize ngithola uEmmanuel Grateful Recovering Addicts owathi ayingeke meshent one beyond repairs manje kwenze njani ngathi mina wena wasuleka kanje wamuhle kanje wasethi lalela wazala ngikuthatha wasengingisa kwi-recovery fellowship la ngathi mengifika khona mfethu ngabona ukuthi this is a home away from home. La ngifica khona ama-para clean athi hey Moshi sekufike nawe la it's wena likhofi na amakhekhe na ugwaya ubheme athi omunye ngeke Moshi uthandaza uzuzuzu hey manje ukuthandaza kuthiwa thandaza khona phela meshent uqale uthandaze baba uzuziwa ngoba manje uyabuka ukuthi sekuyisikhathi sokushintsha-ke manje yabo so nje mfethu angifuni ukuqamba amanga ya kona ngibuyele back to isithupha siyaprotectana mfethu ngoba egoli mina ngiprotectwe yisona anginabani mina egoli angazi umuntu anginasihlobo mina egoli kodwa ngiprotectwe yisona ngize ngikwazi ukufika la ngizolala khona la ngibizwa khona yabo thola ukuthi ngoba ngiqala ukufika egoli ngafikela eliyondeli ngangazi umuntu kodwa umuntu engamsiza ukuthi ayeke ama-drugs cabangayo ngisuke eMTN ngeliyondeli angikwazi ngangihamba ngikhona le emgaqweni sesimakruga amasha kanjani bafethu ngendaweni yokuthi kanje laphana-ke egoli-ke kugcwele ama-28 yabona ukuthi kwayikhona ukuthi uyisithupha futhi kuyakunika inkinga khona lemgaqweni ukuthi okay wena uyisithupha thina sama-28 ithina sibusayo la egoli nalento yafanele uyazi understand lento uzazi ukuthi iSouth Africa kwayiyona ibuseka kanjani province to province ngoba eKapa kudilwa no-black balls noma kuthiwa uyi-26 kodwa kuwona lawa mhlophe njenganalawa le-KZN yabo kusashintsha wona ukarendishini khona uyi-26-ke manje sekhona ama-26 kodwa lawa adila no-black balls enye into-ke le ngisho ungasuka le Westville uyigunya uma ufika ePaulsmore yashintsha lento uphenduka manje intwana funa uzwe ngathi la angithi nakhona le Paulsmore usuke u-black balls la ufike le Westville sikujethe baba sebenza ngo-white balls la ithina sikhona yabo yonke lonto ama-28 akogoli yabo nalawa la e-KZN akufani so yonke leyo nto leyo kodwa ibuya ize la kule mithetho yakhona ngoba phela imithetho yakhona ihamba ngediscipline yabo nje siyidiscipline nje mfethu kahle iyona le yaku-Sunday school iyona le yasemasontweni iyona le seyikoleni iyona le yasemakhaya idiscipline iyafana-ke mfethu inhlonipho nje inhlonipho yilapho so bafo bangaka abantu osubasizile kule nto yakho mfethu nenzana utshela abantu niwubani papa phela yabona into sayijabulela 2017 khona omunye umjita-ke mfethu siba u-2 imina Emmanuel Grateful Recovering Addicts bese kuba uRichard Grateful Recovering Addicts uRichard kuwumlungu mina ngumuntu omnyama so uRichard wase-Cape Town usuke e-England mina wasemgabawe eMkhomazi emahlongo eRosenethi eGarage eMandawo usho ukuthi mina ngisuka-ke eKZN eSouth Africa yabo so ukululama kwethu-ke silulame nje sifana nje nabangane yabona uThemenjori yabo into kanjani so mina ngigcine sengisebenza ama-rehab-ke yabo ama-recovery fellowship ama-group bekade yenziwa yimina ukuthi abe alive and free so ngo-2017 isaqala sahlala phansi sabala mfethu 2017 saphuma nabantu abawu-5,000 basizile so yila ngabona khona noma sesingayeka ukubala man inkinga mfethu iy'ndawo ey'siza abantu ukuthi bayeke iy'dakamizwa abantu abazazi abazazi ngoba vele kwa-program i-recovery abantu abayazi abekho familiar especially ikhala yethu ayikho familiar with i-program of recovery uma ufika nje ama-rehab asebenzayo uma ivari-ke manje ama-rehab asebenzayo ilawa abelungu yabo bese kuzoba futhi ama-fellowship of recovery asebenzayo yilawa abelungu mina mfethu ngeke ngazama ukuthi ngithi ngifake i-fellowship of recovery endaweni yabantu abamnyama kwathiwa ngilethe i-DA hawu kanti angilona ngizi-politician mina indaba yepolitiki nje vele into engenamsebenzi leyo isivalo la usokuyigoqelwa abantu ukuthi umuntu ahambe kusasebenza isithupha nakhona kusasebenza isithupha wayelapho ukuthi umuntu uvele ngigoqe nilidididi zakhe ahambe nawe hlala phezulu adle imali so angi-entertainanga indaba yepolitiki
Yabona nje mfethu i-recovery mfethu ikhona-ke manje ngoba mina mfethu angaforce. Yeah. Ngayiphusha ngale ndlela ukuthi bathi noma bethi ama-drug lord wena usiqedela ama-customer ethu ngafonele kokustadi ngathi ulayina udonswe uzofakwa phakathi wesivili ko-Pauls mokwaziyo ukuthi imini umuntu odonsayo kwi-recovery noma kuthiwa awukwazi ukungiphikisa ngesilokhu i-drug lord engakanani ngiyafona mina wesivili ngisho ukuthi engathi uSibani ngizomletha lapho ufonela uyibona basho bathi mngana ezakho yinukusho engathi uhambe emabhodleleni manje oleyo ndoda leyo uyifonele uyitshela ukuthi ayehlisa umoya ngoba kusangano la ngisiza ingane zasemakhaya ukuthi zibe right ngisiza obaba bethu babuyele emakhaya bosiza ama-families wethu asikwazi ukuhlupheka sidlala umuntu drug lord maningi amaphara fethu ngeke ukuthi ngokusiza iphara elilodwa ukuthi ishintshe impilo ihambe losiza umndeni walo wena usungangitshela izitori ukuthi wena ngiqedela ama-customer msangano lo kusanganwa-ke la mfethu why ungena i-rehab mfethu i-rehab mfethu uma sekuthiwa ngangayivula ivule mfethu ngayivula hayi akumina okumele avule i-rehab ngizokutsheza ngobani ngayivula i-rehab ngo-2019 yarana kancane mfethu ama-patient engangiwathola anemali waseGoli ila ngasuka khona phela ngaye eGoli yabo ngathi bengifika eGoli yabo kuyashisa la mina ngikwazi ukuhlala endaweni engenayo isibreeze mina ngizalelwe mina South Coast plus ngizalelwe olwandle mina mfethu and makhaza kuyanyiwa laphana nje mfethu kahle ngagcina ngasakwazi nje ukuphefumula kwathi wawuhlala Manuel ukhola nabantu manje abafuna ukungisponsorisha mina sala nale imali zeningi ngangemsebenzi la yagoduka mina so ngase ngithatha le initiative ukuthi yazini angihamba ama-rehab wonke ngiwasize mfethu ama-rehab ukuthi abe ne-proper program of recovery ukuhlungu mfethu ukuthi ukhokhela umuntu 5,000 rand ukuthi angene e-rehab umuntu lapha e-rehab wafika adla ukudla alale aphume mephuma lo muntu someday useyabhema futhi why lapha e-rehab ubingekho i-program yabo so manje mfethu ngisebenza kanzima ukuwasha ama-rehab wona angisaqala asayizikemngwa wona hayiwona ivalo umuntu mefuna i-rehab akangifonele mfethu noma uma ukuthi usezwile ukuthi ikephi i-rehab angibuze ukuthi i-rehab legit yini ngoba phela fana nama-fly by night manje yabo thothi umuntu vele useyabona amaphara amaningi uzovela avula i-rehab umsangano khona abantu abafaka ngisho ama-chain kubantu uthothi umuntu ufaka ama-chain kubantu i-rehab enjani leyo fakwa ama-chain manje nakubantu lana abantu badla ukudla okubolile lokhu kulandwa ko-spa ko-checkers lokhu kulahlwayo uyabo umuntu kodwa uyakhokhelwa la imali njalo siyakhokha sabazali siyakhokha sinama-sponsors ukuthi umuntu alulame mfethu yabo kunabantu abanama-rehab bafa abangazi ukuthi i-program of recovery le yase-rehab yokuthi ululame physically emotionally mentally spiritually i-program yikho lana amaningi abelungu kunesonto angithi phela bayazi vele sikwenzakalani bona ngoba bayazi bona laba basemakhaya bazokuphoqa bakukhomba ukuthi hey recover uyashawa ayikho recovery njalo emotional recovery kanjani kanti ushawa spiritual recovery kanjani ngoba ushawa akekho umuntu okufake kwi-spiritual line akekho umuntu okufake kwi-emotional healing akekho umuntu okufake kwi-mental healing umuntu ukubona nje ngoba ekufida iparish ekufida lokudla kwakho obhontshisi laba nalabo Brian abalethwa amandiye ngamasonto wakhuluphala wabe isidudla sebona ukuthi usurecover uma ufika ekhaya kuthiwa hamba uye emsebenzini yokwenzani bafu awurecover ufika lapho uyontshontsha ithini into ye-recovery siyakusiza la e-rehab emotionally spiritually mentally uyakhula so uyahamba uya kuma-support group ngeke bafo ngiyi-drug addicts ungithathe ungise kwi-gambling fellowship njengoba ngiyi-drug addicts ngidinga ukuya ka-Narcotics Anonymous by the way Emmanuel Grateful Recovering Addicts uyihambasade yaka-Narcotics Anonymous asikho-ke lapho ikho ndoda enyeke ayifuni ukuvela le ndoda eyaye kutshwala ihlezi ikhuluma ngalezo zinto sorry leyo ndoda leyo iyasaba isaba mina kanti isicathulo sami ayisangano phela lana uma ngabe uyi-alcoholic kumele uye ka-Alcoholics Anonymous akumele uye ka-Narcotics Anonymous ngoba udila ne-alcoholism yayibona yona usizo lakho fanele lilapha ka-Alcoholics Anonymous kufana nawe bafa uthathe mina ungise rehab ngiyosizwa ungibuyise ungise kwi-correct fellowship of recovery efanele ngiye kuyona bese wena uzongangi-understand futhi ukuthi ngikwi-process of recovery
itsini into yami ku-Emmanuel wena hambe ka-Al-Anon Fellowship ufike wena uyofundiswa ngami ukuthi njengoba ungisiza-ke manje wena fanele ungisize kanjani at the same time ubuhila kule trauma yakho nakule depression yakho nakule stress sakho leso sifakwe yimina ngingitshontshela ngiqambela amanga ngenza yonke lento yabo lento le i-recovery mfethu recover wedwa kumele recover nalo kusiza baba ayona into nje evele yenzeka overnight it is a just for today program a one day at a time program step by step bafo ngeke ingane izalwe namhlanje uyibonisa igijima eminyango iqala igaqa ibe sihamba ibambelela ngeindonga bese ifunda ukuyihambela bese kuyimayisheshe bese iyagijima so nami njengoba ngibona sengigijima nje ngiqale lapho ngakrola yabo lonto le ngihambelela ngabantu ukuthi mfethu awungisize phela mfethu yabo ngagcina sengikuyimbi nosiza abantu hayi manje njengoba ngisiza iAfrika yonke nje mfethu ensukwini siyahamba nje norasisi lwaseNigeria hey yabona ukuthiwa nje ama-Nigerian lani wona lesa ama-drugs kuqanjwa akuhlaza amanga uthi ufika kamasha ufike kuwumuntu omnyama odayisa ama-drugs uyafika emgababa umuntu umZulu odayisa ama-drugs ingabade yiliphi lolo Nigerian odayisa ama-drugs ngoba nawo ama-Nigerian axakekile lapha ama-drugs akhona adayiswa ama-Nigerian ngakubo mina mfethu kufanele ngilikhulume iqiniso South Africa you've been there uyayazi i-Afrika ngihamba yonke mina mfethu alikho izwe la e-Afrika engingalihambi alikho izwe le-Afrika elingangazi njengoba ngiyi-ambassador yala ma-Fellowship of Recovery ngiyi-ambassador through ukuthi mina ngimele i-Afrika kwi-globe kwakufanele nje ngibheme kwakufanele ngithathe isithupha kwakufanele ngilale emgaqweni kwakufanele ngishawe kwakufanele ngibe visitor lapha emajele nalapha hayi ukuthi ngase ngube ngiyobe wakhona ngiyobe citizen cha ngangiyolanda i-reference nje ukuze ngikwazi ukusiza izingane zasekhaya zikwazi ukubuyela empilweni ze-recovery kuphela ikahle kahle wawusesikoleni lapha ne-institution kangikuyona ukuthi uNkulunkulu awufaka kwenye institution rough yiyo lento ngiyibuza ukuthi uma uNkulunkulu uyi-pattern parcel ye-plan yakhe yes like just specifically kuthiwa wona no lo kade nginosicelo la sicelo umncube lensizwa eyazalwa uma wayedlwengulwa yes usicelo uyi-motivational speaker engakhuluma qeda ama-motivational speaker uma engakakhulumi yena kuthiwe ngakhulule akusuke ngakhuluma umuntu bafu ayikho enye indlela engeza ngayo ngaphandle kwaleya yayingekho yabona mfethu ngifuna ukukutshela mina the chosen ones uyobabona bonke banamaskazi ba they know life of pain and suffering awazi uvela uqhamuke nje uyabona Bafita Hammond liyambiwa Bafita Hammond limbiwa ematsheni limbiwa lihlala enhlabathini likhavekile manje liyowashwa bese liphumela kuthina lishayina awuvele nje ulifice lishayina nje ayikho into njalo ithenye indoda ekhuluma kahle ethi umkhonto ukuze ucije uyashawa webafo ulolwe ngeke uvele ufice ucijile nje ayikho into njalo futhi nathi siphuma lapho you are the chosen one yabona the chosen one wazi pain and suffering phela and uyombona ngokuthini umuntu ochoose uNkulunkulu akanandaba ne-luxury life i-fame and glory into angenamsebenzi nayo into anendaba nayo ukubona omunye umuntu ekhula eba right phela indaba azokuzuza ngibona ngihamba ngeemoto ezinkulu angizuyabona manje ukuthi ngiyadrive angishayeli anginandaba nokuthi uzofela ngihamba ngeemoto ezinkulu ngihlala paid picture ngamanga kanjani mina umuntu engikhuluma naye o-understanda mina umuntu ongizomfica la ulaba fanele bayeke lento yabo kuba amaphara anethende ezikuhlaza yabona into abayenzayo ayikho right nalento yokuthi baba amagwala umuntu aleke ecoqana namakopi la ney'nsimbi leyo nto leyo ayikho right leyo nto leyo yenza manje kube ngazi ukuthi ba-homeless wena mfethu yabo leyo nto leyo ididisa abantu abanosizo labantu aba-homeless mfethu bakhona abantu aba-homeless ngampela bakhona abantu abangenayo amakhaya beyibo leyo nto leyo akube yibona abaqoqa lamakopi mfethu akube yibona abantu abaqoqa lamakhalibhozi kuze sazi ukuthi sisiza ba umuntu oyipara mfethu ahamba ontshontshe shawe uyibona into leyo umuntu oyipara aboshwe umuntu oyipara akuthiwe bamba vimba shaya mfethu kwaziwa ukuthi inkwezela le isigebengu usinawane uyahuzula umuntu angalenge mfethu eyifeaturisha ey'ntweni zabantu abaswele ngampela
ngoba phela ngeke umuntu oswele nomuntu odla ama drugs kufane akufani when fit habits lo ufuna ukuphila impilo mfethu yabo manje singasiphuma naso ba u2 uthola ukuthi usisila usinikeza u10,000 rand uma sifika leminyango labantu aba homeless bahlangene namaphara kuhlelwe ndawonye sizobona ngani ukuthi nangu umuntu homeless lo uyiphara ngoba bayafana manje begqoka ingubo engcolile bonke abagezile bonke baphantela ukudla bonke bazothi balambile meanwhile lo masimnikeza imali ujikela ngalo uthenga ama drugs lo ujikela ngalena uthenga isinkwa uthenga ukhari mokuthi ukhari uthenga upoloni wehlisa ngamanzi uyabona ukuthi egcineni sigive up ekusizeni abantu efanele ngabe siyabasiza ngabantu ngenxa lezi zinto lezi ziyakhala ke manje khuluma into iphara ke manje chazi umuntu haye ukuganga umuntu mefuna ube iphara akazi nje ukuthi uzodliwa ungashawo aboshwe arightwe off arejectwe akhathwe down nje indaba yakhe iphele nje ahambeka ayobusinawane ashizile until lokho kusizaphi futhi phezu kusiza khona into ekuthiwa i-desire to stop using yabo ngoba ungisiza mfethu ufanele ungisize kuukuthi vele mfethu nami nginayo i-desire yokushintsha ungangisizi nje ngokulenga iqambe lamanga ngoba mina anqeni ukuthi manje ethando yaziye maya yabona hambe ngifunela yini esalibaluma Bemile unethezekile yabona nje futhi ngifuna ukusho iphara melinwayo lilelezi Bemile lo muntu amniki imali iphara nje lele Bemile lo muntu lo South Africa yakhala ke manje kusangana la iphara ekufanele ulisize ilakini ilakho ngalokuhamba usizana namaphara la amsizana namaphara ungamnikeza ukudla adle noma umnikele u5 rand estradini kodwa ungathathi iphara elingenayo i-desire umoshe ezinkulu i-energy yakho ngiyabona lento le ngoba maseline desire usulidubile wena kanti imali ona line desire selifuna ngempela ukusiza yona okay sibuyele la kulento kunenye intombazane ke yafika la sayisiza ya recover yahamba rehab yabuye ikhuluma ama language amakhulu o triple P places playground and people into njalo lengane le ayiqedanga ngisho 2 weeks or 3 weeks yaphinde yabuyela eDakamizwa yabuyela emgaqweni eDakamizwa yazi indaba yena iphendulekile wahamba wayokwenza khona lento yenziwa amaphara ukusuka la ngoba naku ufunwa amaphoyisa suke la ngoba usuntshontsha ibhomu manje lapha le drug lord ufuna uthuli uzokubulala vele anandaba nawo vele iphara nakini abasana nisebenzi nawo ufuna ama-forum bese ugijima kuprofessor uzothi professor ungisize phela mfethu mina sengiserious ngokushintsha impilo yami ungangithatha kwamanje yabona ukuthi ungangithatha kwamanje hayi professor uyabaleka lo muntu ubalekela into ezimshisayo umuntu one-desire to stop using uzothi kuyena asambe siye Narcotics Anonymous emithingini ntambama ngo6:30 ngo5 uzobela efuna niye emithingini whether uzomnika imali yokubhema ongeke uzomnike uzobe ela ngoba yini i-desire yamtshela sefanele usizakale manje mefika lapha emithingini uyofika hlale nathi sikhuluma i-recovery ayizwe abese ekutshela iprofessor sengizoziyela mina la sebonile ukuthi recovery into enjani no yazi nami ngiyayidinga lemhlangano ukuthi ngi-attend sizoyihamba ungathukike lapha ngihlonishwa kakhulu ususaba manje uthi kuzobe kusayimina professor khuleke kusayimina ungathuki ngiyabona la kuma video mfethu mina ngathi uswa ukuthi ngibona amasosha ase South Africa mengiqhamuka egobisa amakhanda ngoba ayazi kusetshenziswe manje uNkulunkulu useyithathile ngempela indawo emzimbeni kumina uqedile manje ukubaza mfethu useqedile ukubaza mfethu indaba yewunga nje sengiyibuka kanje noma ubhema ngisho zilo usadle iwunga usemumva ngesitayela uzophila lo muntu hayi khona nomthola ukuthi mhlawumbe la eSportson ngiyithengela isinkwa nangu umuntu usindwa amasavana la yini lezi zinto zakhona ngisho ngithi uthatha imali umuntu efuqotshwaleni kanje manje yazi umuntu lo le mali bengabless umndeni wakhe kungaphekwa kudliwa ama-takeaway kubizwe iy'puni kuthiwa ziziy'puni manje atakudliwa manyenya uthatha bafethu musaludla utshwala ngemali yenzelani into eniyenzayo Professor sisazoyiphila impilo sifundisa abantu ukuthi contactiwa i-soft life i-soft life ukuphila impilo uma uvuka ekuseni uvula ikhethini kungena umoya isibreeze emqondweni wakho
ucabanga into emnandi ozoyidla ucabanga ingubo eziclean ezimnandi oyithandayo oyithengile ibrand ozoyiqhoka unuke kamnandi ugeza ucuphe yebo inzipho zanqunwa inzipho professor ugunda ikhanda ufake ibuku ukhuluma muhle hayi ngoba nginekhanda elimahliphi nje mina hey uprofessor ningamvezi la mveze thina amaparaqazi yabona professor umuntu ufuna uphila impilo ozoyithanda wena before thina sikwazi ukwamukela okay ke la ku fellowship of recovery uyafika ubeyond repairs uma napha njalo sikufundise ukuthi uzozithanda kanjani ngothanda esizokunikeza lona we say we will love you until you learn how to love yourself la ku program of recovery isoft life ke leyo hayi ukuthi soft life ukuhamba ngeLamborghini ayikho leyo nto hayi ukuthi soft life ukuhlala ezimbala ayikho leyo nto isoft life ukuvuka ungakweleti umuntu soft life ukuvuka ungenasono ukuthula mfethu emoyeni uyabona ke professor sengimnikile ke South Africa uprofessor hayi ngisazi uyabona professor soft life uphumelela ukuthula emoyeni ngibonge la professor sengiyahamba manje ngine awareness la eduze mina ngathi ngisazothi ugijima mancane noma 20 minutes ayike inkinga vela phi mina obalekile isihlalo sami sihleli sodwa sinamakheke nejuice na yonke into ngilindiwe la ngibonge la professor mfethu into yenzela iSouth Africa ukuthi abafethu benza ama interview la ngoba kumele abantu base South Africa bazi ukuthi yini iphara liphila impiloni yini azabe nje ekhaya usuke ehambe kanjani ngoba sigcina sesizonda abantu basemakhaya ukuthi hawusengavele niyekela ingane nje ihlala eThekwini idla ihunga ikusasa layo liphele kanjalo wengevehla kaniphila usibanimani kwasha kwacima umuntu uyifaka emadrugsini ngoba usuke yikhethele ukusuke kula enhlizweni usuke ne desire to use until in desperation khona isikhathi la umuntu othola ukuthi usesebenzisa ama drugs wasebenzisela ukuphila professor uthola ukuthi akasawasebenziseli ukuthi ufuna ukuba high noma ufuna ukuba goofed kodwa ukuze aphile impilo enormal akwazi ukudla kufanele abheme usedlile ufuna abheme sefanele asebenze ufuna abheme sesebenzile ufuna abheme yebo into kanjalo so ayihlangene nomndeni wakhe leyo nto leyo umuntu leyo ngisho umndeni wakhe ungamthatha umbeke ekhaya still lo muntu uzoziphumela yena ahambe ohlala emgaqweni ngoba lese comfortable khona yena isemgaqweni omunye ukangibuza ukuthi umphathani lemgaqweni ukubanda kangaka sino blankets thina esabanikezwa uhulumeni wase South Africa ethi aqoqa udoti ufakwe kubona oplastic nawe nje mawugodola okumbatha uplastic ubonge ujuluke ube manzi uzithe exactly ke silala kuwona uplastic juluka itiyela libe manzi ke ngeke usekuseni singaphili kusasiphila nje South Africa into engiyifisayo ukuthi abantu base South Africa uma bengabe beyimisele ngokusiza iphara basize iphara only iphara eline desire to stop using bangamoshi izinsiza kuthi umuntu sefanele asizakale esene desire ukuthi abantu abanensiza sebegive uphile nensiza ayisekho manje into abakhala ngayo abazali bathi ngizima ukumbukelela umuntu ngiyahela mfowethu it's of love yona kuphela vele kwazi ukusiza iphara ngeke uzulisize iphara ngesympathy only empathy eassista iphara uma uzolidabukela iphara ufuna ukulenzela wena irecovery yazi lizokwenzani lizosebenzisa wena nale tender care yakho lidli ungangaweke manje anqene ukuma la likulindi lithi lizoye rehab ulifice la lileke likulibazisa nje lileke nje kuze kufonwe rehab kuthiwa isikhathi sokuadmit asesiphelile sezoze kufikwe kusasa angithi uzokwenzani wena uzomdabukela umnikeze u100 ukuthi ayibhema kwa namhlanje ngavele kusasa siyahamba adle phansi usayobhema abantu bayabhema uyokhanda esinye story azokufikela naso uzokufikela nestory sithi manje mina bese ngenze iappointment nomunye umalume ozongisiza ukuthi ngiyokwenza iID lo malume warawara washa ziningi izitori zephara yabo nje lisize uma seline desire to stop using uzobona kanjani ukuthi seline desire to stop using fonela ilaqhaza iphara hamba uye nephara lakho ka Narcotics Anonymous Alcoholics Anonymous Gambling Anonymous Cocaine Anonymous kuklisha ungayishiya ni number zakho la for abantu hlapa abafuna ukukhuluma ngawe besizakala ngicela ukuyitshela nje professor abantu bangiguglishe ngoba ngiyaguglisheka
uklisha nje utakazi iparo uzongifica uzongifica ngicleaning nowamnandi yebo kunembuzo la bengade kubhalele yona kubi ngoba manje sidibana ngabo sonke siyaphuthuma okay no asihlale phezukwayo mina South Africa ngithi kuthini kumuntu odayisayo ngoba uke wadayisa uma esobona umuntu efela impilo yakhe mhlawumbe ade asebenza Transnet mhlawumbe ade eyiphoyisa mhlawumbe ade unesi ngoba iqalela inkinga ungama wayiqala kuthini kuwena umuntu osuke udayisa mfethu angifuni ukukhuluma iphutha yabona uma usebenza mfethu ko Transnet SAPS lapho ngoba nama paramedic enkulunkulu wami uyazi ukuthi kufika ngisho udokotela la bedlala siphatheka kabuhlungu ngalendlela ukuthi ngisho umdayisela mfethu uzumbuza kodwa ngoba wena yabona nje mina khona umusisi waye social worker engangimdayiseli ngoba wena nje kulindeleke ukuthi usize abantu yini but ke imali ngiyayidinga ke ethathi ihunga yakho lethe imali ngoba uzokubalekela kusasa uthako kwenye into engizoyenza kodwa nje ngesikhathi sidayiselana siya exchange namagama nje uthi mfethu abakodwa lento yenzayo khona nowe phoyisa wakutshela naye kunokuthi angibophe wefike ezothenga hey South Africa ishubile ubhuti wakho Nkozimalanga Sikhotheni lo oboshwa njalo lo ukumanje ushawa 50 years ejele iqhamukapi lento ekhaya uBukhotheni ngoba nawe kuyabonakala ukuthi ibikade ikhona musungibiza uSikhotheni ngoba okay lento lena mfethu ekhaya akekho uSikhotheni phela thina sizalwe amasosha omkhonto wesizwe lawa ayihamba o-exile sasala nogogo mfethu usho ukuchaphazeka nje mfethu sasingesekumele nathi yabo abantu bazokuchaphaza bakuthuse ngeyithupha bakuthuse nangokuboshwa sothi uyasaba nawe uthi umuntu uyalandela irecord yakho wena uzalwa abantu abanesibindi kahle kahle thina sabantu ababrave abanesibindi abangenandaba nje kuthi ifiye nje mina angiyazi ukuthi ileyo ifiye amahloni izinto engingazazi lezo so mfethu izona izinto ezisenze sasagcina sasuwele entweni efana noBukhotheni hayi ngoSikhotheni no ngoba ngathi ke uphuthuma khona yazini bafu nakhe ngikushoyo kumele uphinde ubuye angazi ukuthi uzoba nini nesikhathi esanele ukuthi nje manje kumele ngihambe nami ngekhaya le kwela kithi kwaNongoma ezinye izinto labantu abafuna siphuthume professor abantu abakhokhileke labo bakhokhile labo bantu ulibele yimina mfethu Professor ngiyabonga kakhulu mfethu South Africa ukugama Emmanuel Crefu recovery ngedicks bantu base South Africa recovery is possible ngisho ukuthi umuntu usehlala emadrugsini wazwa nezithende ezihlaza waze ukuthi uthola amakopi nothayela noma kunomoya nazi kodwa ukuthi i-recovery is possible mina ngihlale for 15 years in active addiction njengamanje ngina 10 years in recovery i-recovery kuyacaca nje ukuthi is possible angibuthinta utshwala angibuthinta ugwayi angawathinti ama-drugs i-recovery nje kuyenzeka naloko ngisizela ama-rehab ukuthi akwazi ukusiza abantu ngisiza ama-fellowship of recovery ukuthi abe khona in Africa not in South Africa in Africa uma ngabe uzoyithatha serious impilo yakho ukuthi ishintshe uNkulunkulu uyalideka itafula phambi kwezitha zami kukhona lena singalekelela ngakho MPTV1 njenge non profit organization ukuze kwathi ifeze nezinye izinto efisa ukuyifeza uma ngabe nje uprofessor shilo ukuthi ufuna ukufeza lephi iphupho ilaqhaza iParicon no ngiphiwe inkosi nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba awulela umuntu omemeza ngathi uyakhala yalila uthi igula likaJama lichithekile hawu nina bakaMbhudu ubomvu njengegazi nina bakashishilisa ngedidi kwelimaholo lemhlabeni imbhedule nina bentu lebande ngodonga kwela kithi le kwabheka uZulu siyabonga bafowethu mawubuke weza wafika lasho uthi sidla amaningi sakeni umfowethu obusy kakhulu sesitholana kabi isikhathi sesisincane kodwa sizohlela olunye usuku la esisoba nosuku lonke khona naye ngiyacabanga ukuthi ikhona ngesikhathi nimbuka ikhona imibuzo ezovuka kunina mhlawumbe nezinto enifisa ukuzazi ngiyacela nibhale kwi-comment box ukuthi yini enifisa ukuthi ayiphendule yini enifisa ukuyazi ngaye ukuze mase siphinda siba nesinye isikhathi ndawonye sinosuku lonke sikwazi ukuthi siphendule leyo mbuzo abazali abafisa ukuthi iphenduleke
ngakho ke mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell siyacela ukuthi bejoine ne-membership ngoba siyafisa ukuthi sihambele iy'kole kodwa ngenxa yamandla asikwazi ukuthi sihambele iy'kole siyokhuluma ney'ngane zenu siphathe futhi nabantu abakanje abazoyitshela iy'ngane zenu emakhaleni nezo le ndoda ayincengi ibatshela emakhaleni abantu ukuthi hayi ephareni siphuma khona futhi asibuyeli khona kunalokho sifuna ukukhipha abanye abaphakathi and asisabi muntu lento kuthiwa ama-drug dealer esatshwa no iyakutshela le ndoda ukuthi no mani angisabi next mina so bafowethu siyacela ukuthi uhlelo lulekeleleke ukuze liqhubeke sikwazi usigcina silifezile iphupho lokulekelela izingane zakithi eziseyidakamizweni mina igama lami ngoprofessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi ngakho ke mawubuke wezwafika la isidla amaningi sakeni ngakho ke sengcenga